Bengkong aja nih. Hah? Dan perasaan di sini. Tengok. Ah, perasaan gue aja kali. Dompet gue sekarang nggak ada. Mana nih ya dompet gue? Dompet gue hilang. Siapa yang ambil nih? Perasaan dari sini deh. Perasaan dari sini. Gawat ini mah. Oh, dia bener nih. Tapi perasaan gue aja kali ya. Tapi tadi di sini nih. HP, dompet sini. Duh. Perasaan gue aja kali lah. Coba ntar cari, gue cari tempat lain. Kerjain dulu deh. Kan laptopnya nggak ada. Ngetik laptop nggak ada. Kemana nih laptop ini? Ya ilah, pada hilang semuanya. Ampun dah.